Hastamız bize horlama ve uyku apnesi şikayetiyle başvurmuştu. Testler yapılmış ve orta derecede obstrüktif uyku apnesi sendromu tanısı konmuş. Biz muayenesini yaptığımızda burun kemiğinde herhangi bir problemi yoktu. Burun etleri büyüktü ve anatomik olarak çene yapısı geride olan bir hastaydı. Biz de kendisine burun kemiğiyle ilgili işlem yapılmasına gerek olmadığını, ancak burun etlerinde küçülme sağlanırsa burundan nefes almanın rahatlayabileceğini ve mevcut şikayetlerinde rahatlama olabileceğini söyledik ve çene yapısı da küçük olduğu için ağız içi aparat kullanmasını önerdik. Bu gece yatarken kullanılan ve çeneyi öne alan bir aparattır. Detaylarını internette de bulabilirsiniz. Biz şu anda kendisine burundan nefes almasını bir miktar daha rahatlatabilmek için lokal anesteziyle burun etlerini küçültme işlemi yaptık. Yaklaşık 10-15 dakika kadar sürdü işlemimiz. Son derece konforlu oldu. Hastamız da gayet iyi durumda.